Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raswi sidii xaamuk nan kaxissah tantu bukuy illani nan hirkin nagassiini. Asaaki agdabarisuk 21 malxiini 2016 le no daagi masxassa. Duulat abba Ismaaciil Cumar Gelle asaaku inaytam mandaraaka Addis Fan kinne haysitimi Etoopiyak inaytam mandarah ednita Addis Ababah mandarala Afrikah inkittinu daffiina kinni aallilemma. Daawuk addaffakotuy arsihi daagu. Duulat abba Ismaaciil Cumar Gelle asa xarra Etoopiyak inaytam mandarah racata Addis Fan kinne haysitimi janvier alsaka ayeddinanna alsakinuku 29 ila 31 takkuwaytahtan Afrikah inkittinu daffiina kinni to mandaral edde axdurilemma. Tama daffiinala Afrikah inkittinu cundaaniytah kaadu amu giraaka tanih tana taamassinna kee xalwayak kaadu xallikkiteyna agayunuh kinni tama daffiinal kaadu agaarade lonumu yito hukkala ta sanata tengine Afrikah inkittinu maruh addala waraakt cidu kinni akke elemi yituh kaadu abba gubaytu kee komiser siyaasa komisere kinni duure lonumu ini duulatih afaka Yasin Cilmi Buux kee Afrikah inkittinuku xiggiila sacalih arax kinni usuk fartama yaka cara kaadu siyaasa komiserihi abbutanna kaadu Haawa Axmed Yuusuf kinni faritama. Daffiinat edde anuku baaruh abba Ismaaciil Cumar Gelle Afrikah inkittinu abbubtit kaadu anguurwele tama daffiinah addal. Afrikah inkittinu maagoyna ka 21 baxar haytuh maagoyna kinni Etoopiyak inaytahtan Addis Ababaha magaalal fakkiimem lemi yito maagoynaha ka dhabixa kinni Addis Ababah magaalal edde egeytimana. Tama maagoynata Afrikah inkittinutan baaruura socolti mangih edde angalele ye tama maagoynah ka hadafa sidii xadimuk nikah kurrumama yituh fiiruku Afrikah inkittinuhu komisiyonuk abbahyana Inkozanat Dalamini Izuma ka xiggiil waahyana mara doolanam kinnihi ye nibaaru ogatatkak maraacina ye nibaaruh afak fartanah tama abbutanna kaadu yiname haytuhu 33 sanatak lakala maruku doolat Afrikah inkittinu fanna tan dabbem faddah to xaagida kaadu kinni agaarade lonumu ye sidu xaaka Ruwandah abba Paul Kagame Afrikah inkittinu elle taamittuwaytahtan maluuli kinni dhayoyseleme. Tama daffiinat elle yaniinih yaninna araxalaana giddaytuhtan Ciisha Cabdillaahi kaadu nirasih afak Etoopiyalen awlaytu kinni daagusemi ye tokkele usug abih yayyaabala nanunik tama fiiruku tama daffiina amassoysaanam kinni yema awlayti tama daffiina micinnal takkuhu tuhu gamadala daffiinal kaadu edde yaabon waanah yanin dhimmoma kaadu malsaanah agaaradaanah araxallahaanam kinni tengele Afrikah dhisuh tugaxtiki elle taamittuwaytahtanimi elle waginnahnan araxala Ciisha Cabdillaahi kaadu tamakkele maagoona lehtan muddu kinni kaal issertemi ye tokkele usuku teetil gaxsema tama daffiina Afrikah inkittinu kaadu abbutanna dooru kinni tanih iyyemi tama abbutanih dooru kaadu mudduluk macarluk nirasi kaadu faltah kinni iyyemi tokkel xiggiilah yanna sacuulannu kee siyaasah eddah abbutan kinni nirasi faltah iyyemi kah naargennah duulat abba Ismaaciil Cumar Gelle xukuumatak malxina malaaka Afrika ka 23 baaru fan kinni eruubemi yituh kaadu taybullemi Afrikah waadulu takkehtanimit kaadu nirasi yangaleh macarluku farta kinni iyyema tama abbutanna. Raacihan daagullo tabnelete kekeytu berito malaak Mustafa Maxamed Maxmuudu Jaad kee Côte d'Ivoire ka lakala Senegal fan kinni haysite. Tokkel Senegal abbahyan Macky Sall kinni edde yongorowemi ye tama gufnik hadafa tugaxteki ayeddenan janvier alsaka 31 takkuwaytahtan Afrikah inkittinuh abbutanih dooruh Jabuuti fadhittah tohul sinni coklaanam kinni essertama Jabuuti doolatay tama gufnih elle gadhehyan araxalaatu berito malaak waklisemi Jabuutih afak Senegalal konsilih tan Khadra Diop kinni ika wakliseme. Tayyo ke daalam malakah tana Mumina Qummad Qasana Maaliki inaytam mandar fann kinni haysittem baamakko mandar kinnuk. Tokkele naharsi malakah yana Maali duulaktak naharsi malakah yana muddibo keyta kinni edde tongoroy miyyi duulat abba Ismaacil Cumar Gelle ka harubeh yan farmoh ayyufta kaalta bisseh a eddenan agdabarisso halsaka 33 keyti fantakku waytah tana Afrikah inkittinoh abbotanih dooruhu ken doggak soolanam kinni esseretam gabooti duulatay Afrikah adwal ke Faransawi fanata Maali rasullu tekkeh tana maagoona kaadu Maali duulat faylisseh isiyyituhuk gamadala duulat abba Ismaacil Cumar Gellu beh yana tacziya farmo kinni kaale cidde meytoh daysaku Maali rasul tekke ganuyu malxina 10 ke malxina 5 kaadu edde rabtek gerakay Maali duulatih abbaya Afrika ke Faransawi fanata tekke daffina tokkele kaadu carmacuk kinni tama daffina massoysenimi Afrikah inkittinoh abbotanih dooruhu gabooti duulatih abba ka harubenih yanin ayyufta ka elle gufeh yan arxala Maali duulata kaadu naharsi malak muddibo keyta iyyemi baaruk dudda ke xaylitet cundaanet mayanayi nammara siffanat yanih yan calla kinni amu geddaha iyyem tokkel abeh yan yaabal. Kimal kinni sanatak 2016 malxin sanatak naharsi daffeena yellenimi RPP xizbiyi daffeena ummatta caril yellenihi daffeetem RPP xizbik guddactam maro kinni daffeenak candayah raacak sugtemi koomin kerakakay abbotanah takkeh tana waraakit ciduhuye xaagidiye daffeene miraaxisem RPP xizbik abbah yana Ismaacil Cumar Gelle kinnihiye daffeenat kaadu lafoluk dukku edde iyyenimi RPP xizbi leh yana hadafaye tohu ayyunti xaagida ke maddur xaagida bisoh boyonuhu araxat hayyehenih yanin malooliye to maloolik away abinata assenke asse wayitemiye elle yasisenin faddimtah tana gurritte kinni agaaradenimiye tokkel dhawatekke walal yellenihiye maggo mari yaabehiye amina xallatoye tokkel yabbatte tohu kittem abbenno kaadu. Baaroh abba carsatkak yan parti kinnuku dadalay bisoh marxoy akkebaytem matanay baaro maxaana blehi carmice tireeni aydduma aneebe baahini baaroh abbay kulli rakakel orhe maggoma be to wacdi ni baaro ma burraaxina saaku wirtakkala addah minnay urih bisoh arxinno. Caafiyat malakah yan Doktor Jaamac Cilmi Cokiye kimal isi madabala tengele Oropah awlaytu gabootil yanih yana Adama kulaashat yongorwe. To angaara wekkehiya wacdina caafiyat wazaaratak to ditaade makkaabeh yan Doktor Axmed Roble ye caafiyat wazaaratak inspecteur général ah yan Doktor Saalax Banoyta araxal elle kinni sugenimiye elle yongorwenih yanin araxal ministirke awlaytina ma baaru fanat yanih yan sittalluk abitke calaaqat kinni edde walalenimi toh dheflihi caafiyat waadolu Afrikah Eropah inkittino caafiyat wazaaratta elle xattah tana gurritteke migditte kinni sittallih agaaradenimiye namma rasuffanat yanih yan sittalluk abitke calaaqat aysiisuk elle yasisenih yanin gurra kinni sittallih agaaradenimi. Xuseenah daxtarak ugutteh tan aruhu balbalamma kafta fan kinni haysitenimi balbalamma kaftal elle yemetenih yanin araxala carmice garayukenih abenihi tokkeli sayyoku mararke anguturadah yan laahi badday konser le taygenih biyakih fukkaaco kinni sinaamat abenimi namma bool yakkeh yan agabukuy 30 karmak amoleh ye kinni to geysiskah abenimiye to hukkala sinni elle daxarisaanennih geysis kinni kenite abenimiye tokkel geytimak sugeh yan agabu foyyah daylisenih inkih kenih abenimil kul selegadda kinni caafiyat wazaarattah gaxsenimiye to laahi badda kaadu elle xedoonu ducanginnake anguke mararat dadah yan laahi badda elle yaadhigeeninnake sinnikak elle daxarisoonu duudaanah yanin asxossi kinni kenih abenim Xuseenah daxtaralla. Dayliseni micnani rayuseni farxaana kan kini rayuseni micnani rayuseni laakin sinaam mangomay diwa elli gabattanimay ne habeenin kaadutani isun ne habeeni alxamdulillah. Tubbarittuh wazaarattah cundaanaytay iddigaciku kah abak sugeeniki aydakaa kanak gabak leeniki gammadala barteenim issumac kinni keenih mekleenim. Tama cundaanayta abarseenim saay elle daxrisan migidittey gabat taamaake bawaabir kuuran elle ebexsan inna kinni keen barseenimey cundaanaytaya sayyooke furray naffanal buulta yakke kinni tamakkel iddigaciku akah abeenim. Tubbarittuh wazaarattaka tudde taade makkaabi Maxammad Cabdalla amah yuub abbiye tama cafaydaye. Tohukkal tubbarittuh wazaarattak saculitiki gabat taamah iddak abbah yana Cabduqaadir Cummadaye tubbarittuh wazaaratta saculitilliih taamittahtan iddaadi kaadu eddettu cuduure tama cafaydatta. Cafaydattaagah Cabduqaadir Cummad abeh yanna yaabala tama aydakaakan kaadu ken xattahayte agat pooliske pompiyeehinki kulsali gadda kinni gaxsemey tudde taade makkaabe Maxammad Cabdalla Mahyuubu tamah duulat abba siyaasiya cundaanayta arusul taama elle geyduudan barittu cundaanaytah abaanamat eddetani kinni iyyemey illa xabulu tamakkel kah ubullahaytannaha tama cundaanaytaha iddigaciku keenih abeeni yaniniki sumac kinni keenih mekleenim. Tamakkeli iddigaciku kah abeenih yanin cundaanayta kinni idaagusnemi usunil gaxseenim abbinnu. Te pompier lagaar kaadu ganne sugne. Lagaar kaa barite c'est le respect entre caskar in hannekem. Kaa hannekemi caskar alxamdulillah Ismaacil Cumar Gelle kaa gaxsina gadda ko agdene abemi kaa ministre de l'Éducation kaa hamnam. Kaa hamnem mate kullim baritno arigak masugunno alxamdulillah bas certificat, il y a beaucoup de choses kaa baritnem. Sécurité kaa tanimi adad kariteni barseni. Ma kaadu dunnaha waya duma diplôme luk masugunnoy. Awa insha Allah on peut pousser abna wakal taama way facilité ne tekem kulli katahayna on empêcher insha Allah. Wagarike xandhicsittahtan dhiso laxtay dorri elle abaanannih barittu casaamoy Cali Caddeke muluudul yammaraha abaka sugen janvier alsak 10ke baxaarak dhabba haanamay ilaa 26 fanah. Tamah ken project namme haytoh edde kinni wagarike xanalsinimu gaacisehtan dhisokuy wagarike xandhicsittahtan egla tamah laxattemi tengele Eropah inkittinoh dhiso kinni maaliya waadoluy maansafitte keemete banni waadol bucle wazaarattah cukul geyak kinni tamakkel yambarah laxtay dorri elle abaananna barseenimi toh laxaha dayra elle abaanannay lax kaadu elle maacaanannay lax elle yaskebeenim faddimtahtan gurritte kinni inkih keenih yuybulleenimi toh lax kaadu biyak lek allewaam elle yasmiteeninna kinni laxti ay dorrike bucure taama leh yammaraha abeenim toomaraya casaamoy Cali Caddey muluud umma kaftootil yanihiya. Xayyuku Arraxmah madabala iddigaciku kah abak sugen cundaanaytaya boolke 50 yakke barittu gabag elle kaleenih yanin arxala iddiga sumac keenih mekleeni. Tama cafaydata xayyuh abba Xasan Daabali Axmaday rakakay miglisih abba Kaamil Cummadeke complexe abbay tohukkal xayyu cundaanaytake xayyu ayyunti kaadu inkih kinni manggih edde yengeleenim. Tama malaya cundaanaytah iddigaciku abaanam elle malisiheni abinat asisoonuh maalixatu keenih abtem Kuwait doolat kinni xiggilak tamannahtan malooli doolat ayyunti bisoh marxu kinni araxat kah haytemi tamannah kaadu ayyunti yakkeh yanna dadalata inaytam mandarke rakakayal inkih edde yangaleenim kehi tokkel. Tamakkeli iddigaciku kah abeenih yanin cundaanaytaha tohuku gamadala sumac kinni keenih iyyexeenim abeenih yanin barittuku. Tokkeli xayyuh abbayan Xasan Daabali Axmadeke rakakay miglisih abba Kaamil Cummad kinni kutba texeemi usuniyeenim aabbinnu. Arraxma mudiiri kaadu wan inni barsalu garxin parama. Abarittoh way sarra away mango secteur intikeh menuiserie aluminium wi métallique soudure inki tekemi. Kaadu farakka haanah way sarra maçonnerie tekeki, kaadu pêche tekeki, mango caddolu ni baaxolu cundaanoti eddehan tiicimem faxxintak inna arxem. Asaaku cundaa maktab dece kullemi gaahilti macnaatu tannal yacni cilmit yambemi naharak muddi muddi takkeli adabi cilmi tannal yacni tambeh tenihtan, ni baaxoh dhaylo tannal tembeki way sarra beera yan saakuna ni dhayloy, ni dhaylotu yalli macnaatu adabi leh way sarra tacliim barteh yan baxata yalli rufuk wahahay rufo darxenno insha Allah. Cundaane te akkeli aluminium ke gabat taammomi bartah yani, ne yubulleni yaneni, awaya ne ka akkel mododnemi tasaaku, too maraka nahar si mari tu barteh, way sarra gabat taama barteh yaanami, tiya akkel ne mododissem. Tokkeli mangom abte arraxman innahay, asaakuna kah taaxegen innaha, diwa, cayyu daxtaral geetimo ay taatan diwa arraxmal geetintu duddahay, toh kadde nicmata. Takkeli kaddi kaddi ana saaku yo dhaktemi cundaaneti caagidi, tawaya insha Allah, ta arraxma fana ken innah taamitay, ken ruguk taamitay, way sarra tiyah, way sarra ken ceewinay, dubuk kaaduna caydhiidha eddematanay, boolaastah yaniyan urri eddenihi, toh kaaduna kaddamay, kaddam yo qalbi fana geddeh tamem. Daaguk raactihtan iddal andabbuk raacenno hawayah tu. Daaguk raactihtan idda kindi elle inen debbem. Rakiibo barittoh arxala digir xarsak kinni yay fukkununuhu daffiina tekketu barittoh wazaarat talla. Tama daffiina abbitimi rakiibo barittoh abbahtana Lula Cilay kinni rakiibo barittoku 21 namme iskoole adda kinni elle ay fanat kinni ay fukkune loonum tama xarsayi iskoolaataka sidiixa iskool kinni elle heeloonumuy toh aniks ay gelle batalay malxinayto xaafatakka biis kinni balbalah tugaxteki balbalaka, balbala turwayi, balbala setki, balbala senk iskooli fan kinni elle akkelemi tama xarsa ayyama ayyamatette cidimise leh tokkele tama xarsa elle aboonuwan inna kinni asaakutu barittoh wazaarat talla tama daffiina akah tekkem. Fanay kaadu minister ah kah dooremi dumah sini kah erxenah hawwin sinte suktehi asaaku dirtet cakseni, cundaaneti asaaku suculti fuuxat kattani tammari sucultik meeshtah waxarriyahay keenil madayyowaanay, yacni sacal macandhiinalluwah inki ittal kah dhayyowaan innaha Mustafa Maxamed Maxamudu eddeemiteh yanim tahay kul sali gadda kah gaxisna. Abri daagi ama gidetnek yaade hadacalluk nankaxsenmi kul sali gadda geyaye mici baray. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.